ping pindo, ngajak somah pisan gegabungan lo. Sing bajang, sing tua, dikengken dongeng di masih kanggo. Yen dadi ke tiang lakar nyeleweng, upah beli demen ngalih lo kontreng. Yen dadi ke tiang lakar nyeleweng, upah beli demen ngalih lo kontreng. Bang patuh, bang patuh, sepalanan pada-pada nyeleweng. Pang patuh beli demen nyeleweng, ya kan nyeleweng masih. Eh, nyak kengken nyai, nyak gelah ngelane adi nyai merebutin. Dua Agung Ayu, belum malih, ya kemeng lane. Iya, ada, nyak gelah ngelane. Wih, kene, Bang, asal lari parekan jangan ada doen, suba. Nah, si kengken nyai ngalih ditu nyanan di bunga ditu ngalih. Wih, Dua Agung Ayu. Dua Agung Ayu. Kabur ke dia, dia kabur, beli. Ye. Konden. Konden sekennya tunangannya, Bi. Gelah ke tunangannya lueng. Sing, ya tuni tepung ajak cewek, gandeng. Gelah ke ceweknya tuh. Ih, Dua Agung Ayu berangkat tautin, kan. Ye, kamu udah gelah tunangannya. Dia gitu, Beli. Pasti yang jegegan, no. Eh, nyai. Kau magedi suba. Sing dong mula kene kaya nak lo, ah. Aja nak lo bibit dah dua aja kewah aja. Hei. Berat kasus ini tempat nak lo bibit dah dua aja. Hei, namanya kan lem pengapa kukur. Ini, apa dong, ayo? Apa, apa, apa? Tulungin aja ke dhisik. Eh, pelih, pelih nih. Kengken. Kedis tulungin aja taluwe dah dua. Oke, tuh dua Agung Ayu. Keto suba. Adi kedis pisagane itu nganggo mare ya sajan. Ye. Aduh, beli masih ngitungang bibir pisaga. Bibir bendi itu masih ngena no. Oh, pengen no. Rumput tetangga lebih jauh nih. Nah, masuk akal. Eh, ya nih cuma coba yang beli. Eh, jangan sih, gong nih, ujang parang pendramaan dini. Oh, gong yang nih. Bang, ya. Nih, lu nanya sih tadi. Jangan sekenal yang demen, kan? Bang, ya. Kengken, si kengken. Uyut jangan lah yang. Dua Agung Ayu tiang, ya kan? Nak sugih. Tunangan ini kere. Sugih kere, yang penting jang demen. Ah, kita mau gede, mau gede, mau gede, mau gede, mau gede. Eh, Dua Agung Ayu, rugi ngalih segogong itu. Jelek. Jan. Ben, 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 oren nabuh jani. Kita kelas saya punya sing nangan nabuh. Jelek tahuannya. Ngigel, ngigel. Be, bawa kain dari depan ke kendo. Tadi orang, Pak Produser tuh. Ngaduk-ngaduk duen tuh. Oh, uyutin pokok ayu alih. Eh, nyai penyeram lahir, nyai bu uyutin. Saya ngeramang pakai dokang. Iya, ini malah penyeruan ada nih. Eh, ngalih deh, penabuh. Ngigel. Mungkin yang ini apa serak. Tuh. Tuh, lelah nih. Gelah. Lah. Eh, beli makasih. Eh, nih. Itu di purian kuangan ya, ini narik minuman. Eh, kan bagus lah. Eh, ini mare. Peninggalannya asal nepukin nak bagus, Bu. Iya, biasa, Dua Agung Ayu tuh. Nah, nah, mungkin tuh terserah nyai ini duen, Bu. Nah, isi racun yang uliang, Bu, Dua Agung Ayu. Takut ide. Nah, Pak, uliang, Bu. Eh, cerik-cerik. Ujang malih pedang-pedang, mani masuk. Masuk, mani masuk, jangan. Woi, ya, ujang ini mau balik. No, mendem, Bu, mendem, mendem. Jangan ini. Mau balik, mau balik nyen. Be, bisa dong. Lueng, lueng, mai malu. Kan Dua Agung Ayu. Adi gelang badan nyai, nyai ngajak gelang nyai, adi nak ler aja nyai. Aduh, lelah dia Dua Agung Ayu. Be, ini sing anu itu, nyai penyerahan harus terus nih. Aduh, lelah, lelah, senang lelah. Wéh sajan, kija kaba munyin nyainé di kéto. Duh, busan bakat narin permén ditu di purian Dwagung Ayu. Dwagung Ayu meliang permén dah. Cara nak jerit. Mare, né permén gelahé to nyén kadarin to. Oh, permén to, né betén to. Eh, kualat né, kualat. Adi kualat Dwagung Ayu. Sing matari mah permén gelahé. Nah, mencuri ada ngaku. Nah, to bepelih, mungkin to nyanan kepotong lagi nyainé. Jeg aluh motong-motong suud ya dadi parekan. Béda nak suud nganggon kéto. Kalau to kéweh malih panyeroan, ah. Nah, Dwagung Ayu. Nah, ujang ada nang Dwagung Ayu. Tuni semengan, lamun. Nah, éngkén ada nang Dwagung Ayu. Né lueng. Né ada uling tuni, mbok gelahé sing ada nyanan. Mbok nyén Dwagung Ayu. Né mbok gelahé uling di purian, ondén ada medal uling di. Oh, Dwagung Ayu. Nu sirep mungkin Dwagung Ayu. Malahan jani tangkilin mami. Ngiring Dwagung Ayu, ngiring. Ngiringang gelah. Nggih, Dwagung Ayu. Lueng. Éngkén Dwagung Ayu. Aduh, aduh, kalaina. Pin, né mara ya. Gelah ngalih-ngalih né, adi sing ada ngenal uling tuni. Ngalih dia, ditu tengah ngajak cowok di tengah. Béh, asal suba bang nyeledet nak bagus ke. Béh, ini baju ini Dwagung Ayu. Béh, ini ada kurang. Mana? Kurang ajar éngkén. Né, né, nawang. Ini polemané Mbok Ayu. Bibi, nak tiang ajak dika Dwagung Ayu. Ini ngaku-ngakuin duwé né. Besekan ngaku melah, ija nyang idangé meli kéné. Mencuri. Bah, né nyang. Gelah-gelah metakon seken né. Nah, Dwagung Ayu. Men éngkén Dwagung Ayu. Tas mau diperiksa né, apa né? Ih, awan nak muani sajan gue. Wih, mau melagati Dwagung Ayu. Ih, sajan disapun. Udang. Bangun kéné bahaya né. Adi bahaya, bahaya éngkén Dwagung Ayu. Bahaya pokokné, malahan nak ajin lagi. Yé, Dwagung Ayu. Aji, Aji Agung. Durus medal dumun. Ning Ayu Sakti Dwati. Nak ada apa kadi rasa kepupungan kan anaké buka aji. Lega aji di petoleman. Sasa anaké buka cenik belum deh. Pada rekan aji ada apa nih? Beli Agung, yéning asapuniki raris kawéntenan pamargin putran Bliné. Dong sampun biasa punika nyayang awuka. Asapuniki raris kawéntenané. Nénten ké Beli lek ring panjak-panjak Bliné. mai pakin parekan Jero Aji. Inggih titiang, Aji. Sangkan té ada lantas bicara gitu jalan. Mapan né ada cening Ayu Bedawati. Lakar mendak ragan cening ditu di pagedongan. Sakéwala adan cening magagapan pangangon anak lanang ditu. Ané kapanggihin ban adan cening ditu di pakoleman cening. Maka buina pangangoné tuah pangangon anak lanang nyén sujati. Maka buin nyén ané ajak cening ditu maliang-liang di pagedongan. Apang sida nyén anaké buka aji tatas. Yéning asapunika pangandikan Aji, yukti nénten kamanah antuk titiang. Nggih. Yén dadi té Ida Aji, ulah-ulahang ja. Apang sida nyén anaké buka aji lakar nepasin parindikan. Apa ké putraning Sang Awrat ané ngelahang pangangoné, ané iring cening ditu di pagedongané. Mamitang lugra titiang, Aji. Titiang wantah sirep ring pakoleman. Kasarengin antuk panyeroan titiang. Tios ring punika, nénten wénten malih sakadi pawacanan Aji. Titiang purun nyinayang déwék titiang kapining Aji. Eh, Nyai Satyawati. Dong yén menit lantas lagi buka. Lakar apang anaké buka cening sida kabaos dadi anak lonté. Kéngkén lantas. Mbok Aji. Kedepok Aji gedé. Ulah-ulahang nyén sujatiné lah. Apang sida nyala. Ternyata ada rasa sedih. Titiang nénten naén, Aji. Eh, Nyai Sekar. Yén akéto diatur Nyainé kapining wakil. Mirip Nyai suba patut paitungan kawaning pianak Nyai Satyawati. Mirip yén kéné suba ada dot lakar mintonin jagat Amertapurané. Mapan ada suba kurang malu ada bani mancing malu potongan ini. Eh, Nyai Satyawati. Pulangan jani kéné malu aja. Mapan sangkané parilaksanan Nyai ini di puri. Ada lakar ngegong cemer jagat aja ini. Pocol jalan ada buka aji. Mawar tiang paukudan Nyai ini. Apang sida ada kabaos dadi putra si putra sadu guna. Sakéwala kalan jani manungkaling lan. Dong kéné si anaké. Dadi putrané Sang Awrat. Ané patut lah dadi putrané. Banyak-banyak aja. Sakéwala manungkaling lantas banyak sana. Dadi pianak dudu dini. Nyai melaksana corah gitu. Wah, kudu Nyai sing sida lantas. Mana tuh? Sang Hyang Agni, manyé maring papan Agung Amertapura. Lakar mayang-mayang Yai Satyawati. Nah, ané jani lautang-lautang. Dumadak sangkané ada atur paman ajak makerwa. Sida ngranang lakar paripurna yang kayu gelah. Lugra, lugra titiang Paku Sik. Boya ja titiang ngasikin segara. Iriki sampun wénten sané kabaos awig-awig. Tanggal sané sampun wénten sané kabaos catur pariksa. Tangga sama pinda lawan pati. Luana putran Palungguh Cokor Déwa sampun janten laksané tan patut. Ajak, sareng. Patut kekenina pamidana. Sakémaon kadi mangkin lurusang perlu cokor umum daya. Rakan Idané sampun kasengguh malaksanakan patut. Nah, né jani bener matakon. Yén ada lantas panganggo, kena bang ngingetin. Ané ada di gedongan, sing ja lén, pastika tujuan matut. Malah, no, malah. Patut. Cari pertama, no. Mapan, no. Cek dina-dina ngiringang. Ketua Agung, ayu. Kanti bang. Anak corah manjing ring pakoleman Idané. Nak kija dogén, Anom, nak kija. Né kanti ada mawon anak mandi. Bikang ban matan cainé, no. Panganggo nak apané? Awak namun titiang agung. Yéning nénten mabukti, I Durat Mati saling rasa. Titiang purun dados pangkertos. Eh, no. Yén kéto, bina Anomé. Kuala antos né Agung. Sekonén mabukti ban Anom. Pegat ban kong cainé, no. Brun, brun, tiga dua puluh sir. Lurus, lurus, paling cepat déwa. Wong saja paman ajak makarua lah gugur. Waluya nasikin segara. Yén amen tuh paican gelah kapining paman. Sadina-dina banyak gelah ngaturang jatuh kemu kesarapan. Paman anu. Dong pojol lah lengan jani. Kanti ada lantas Durat Maka bani manjing maring gedongan. Sing sida anaké buka paman. Lakar nangkepin ya, iwang Kadi rasa kakemengan anak. Eh, Nyai Satyawati. Nyai kadén suba nawang. Kéngkén ané ada dini di jagat Amertapura, suba kaingkep ané kamadan pemaos aula. Apang sida jagat ajiné dini mangguh kerta. Ané jani lantas. Sangkané Nyai lantas malaksana corah dini. Yén sing nyén anaké buka aji, lakar nyalanang pamidana kapining padéwékan. Sinah pajak-pajak aji lakar pekti. Ngrimikang padéwékan. Sakéwala lengan jani jemali salah. Mapan agung dosa kurang pati anaké buka Nyai, ané lakar mawetuang, lakar cemer jagat aji dini. Anurungan ané jani, Nyai. Tandang jani. Mapan suba sing sida anaké buka aji, lakar nanang kénkén kadi rasa panes baran ajiné ané ada dini. Jiwa pramanané antos ané jani. Mangda sampunang sadripuné cening rangsukin angan Palungguh Cokor Déwa. Boya di Palungguh Cokor Déwa, nikain sareng panjak-panjak dué. Mangda mamargiang sakadi pamargin nikain parisuda. Mangda mabaos sané dabdab, mamanah sané ening, lan malaksana sané becik. Yéning asapuniki raris pamargin Ida Déwa Agung Lingsir, midayang Ida Anak sané durung jayukti iwang. Asapunapiang raris mungkin panjak sané mangkin durus, eningang dumayu. Mangda sampunang pamargin Palungguh Cokor Déwa ngawinang rerehan jagaté. Paman Anom. Suksma yan anaké buka gelah. Pada nété atur paman buka kéto. Waluya sida yan anaké buka paman. Lakar maripurna ri Sang Hyang Geni. Mancing. ngelah. Yén sing disangkané ngatur paman buka kéto. Sinah suba gelah amati-mati diri. Sinah mah sangkané gelah. Kamar cemer. Sakéwala dini paman. Mapan yén Cening Ayu Satyawati suba kabaos besik. Sing ngantos ia buin ada dini di purian. Mapan paman ané ngiringang serainé ané jani gelah. Mapiserah kapining paman. Johang ia uling di purian. Kemudian, tur penepining siring, itu ia gaénang papondokan. Kayang pidan ia sida. Lakar ngangkenin parilaksanan ia ané corah. Kayang. Sakéwala kranjané ada nya. Kita gelah kapining paman. Oh, nya masih paman agung. Mapan lengan jani. Ada suba bani wong corah. Anjing, kolemané Cening Ayu. Cutet paman ajak makerua, apang sida ngruruh ia durat maka. Yén disubané sida paman sinalih duel. Nah, ayam to, apa paman lakar tagih karo gelah? Gelah sida lakar misi. Sakéwala yén sing mabukti paman ajak makerua, lakar nemoning ia i durat maka. Nah, jauh paman ajak makerua. Pang sing pocol kena gelah. Lakar mapicen catu paman ajak. Nah, ané jani lautang-lautang. Iringang ia Satyawati, kemo ka penepining siring. Pang sing makelo jadi ini. Jalan yén jani irang gelah paman. Pang sing sangkaning gelah aéréré wibawan bumi paman. Mamitang lugra titiang Aji. Yéning asapunika sampun pamutus Aji, titiang nglungsur mapamit. Lautang, lautang ini. Mapan tengah jani, suba anaké gelah kasida, lakar nyalanang kénkén, buat awig-awig, apan suba sida anaké gelah lepasin paindikan. Ané jani lakar, lakar. Begitu mara kanggo. Konten. Apa makan basa akruakan buah suba ngetel. Tengah apa sih? Eh, nyatané mara jeg sepak suba jeg nyelék. Wah. Wéh, beli jeg ngeréméhang ati, beli nah. Nah, lamun kéto, kénkén demen beliné? Eh, pencak-buran, pencak silat. Di kono jadi tes. Sing itu. Aku jadi saya demen lah pencak-buran. Apa buin jani jaman hukum. Pecah menang beli aturan kan hukum. Dan kénten kan menandan. Wéh, sajan jani ada jaman hukum, beli. Wéh, au. Oh, makané ida macem-macem. Oh, nah, Bung, gelah pencak-buran, nyan takut alih polsek, nyanan. Wéh, nah, mau tuh. Mau tahu. Apa nyan sing ya, gelah ketemu jak tunangan nih. Wéh, gampang tuh, nyan, nih ngarap. Apa mau ngarap? Tunangan cainé. Wah, sing dadi kéto. Nak mau gelah sak nih, sayang apa? Cek cai nih ngarap. Wéh, nang cepok do dadi. Do kula pindoné sing dadi. Apa pindo? Cepok sing kebang. Apa-apa dadi nangé. Nah, cai dogén ke ditu. Ah. Aku jeg kéné, tumbén. Ramé lumayan penontoné sing. Wéh sajan, ajak ramé sajan penontoné. Wow. Wéh, baju marah. Beli aja, Bos. Luwak rokok, apa ada orang, oh? Wéh, jani, ini namanya sih. Wéh, ini namanya. Jangan boleh tua. Wadah, tidak sportif nih penonton. Wadah. Apa nih? Jok, pok, pok. Ya apa? Ngiringang yang kot. Jok, jok, pok, pok. Inget orino. Nembang. Duit. Kayak mas tuh, cas seru balik. Jok, nih, jok, ngekot. Ini ngiringang. Wéh, sing dadi kéto, jeg liangang lagi ngiringang Ida Begawan, nah, pang lah, jeg magending jani lah. Wéh, gendingan apa lagi? Nah, ini tinggal ngantusin. Wah, nah. Eh, penonton. Enggak, makin penonton nih. Uduh sesai sabilang peteng sirahé sakit. Aduh, pengeng. Aduh, pengeng. Ngenehang idupé jani. Sing ngelah pipis kal jakan mani. Ulian dané nék kabaos virus corona. Nyubuk agung yén cara jani.